Үтүө киэһээнэн бу кэмҥэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө-истэ олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр. Биһиги биэриилэрбитигэр олус интэриэһинэй дьылҕалаах, дьарыктаах, үлэлээх, дьоҕурдаах, киһи холобур оҥостуон сөптөөх дьону кытары билсэр, кэпсэтэр буолуохпут. Онтон буоларын курдук биһиги биэриибит аһаҕас эфирга үлэлиир устуудьуйабытыгар төлөпүөннээхпит нөмэрэ 42 38 97. Бу нөмергэ эрийэн кэлэҥҥит эһиги ыйытыылаах буолаххытына биэриэххитин, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын, уонна санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Өссө төгүл нөмэрэ хатылыам 42 38 97. Уонна онтон дьэ үгэс буолбут биһиги ысымыс оонньуубут эмиэ хайаан даҕаны бар өрөйүн-чөрөйүн бүгүҥҥү таабырыны болҕойон истиҥ. Буруйум суох да кэлгийэллэр диир баар үһү. Өссө төгүл хатылыам, буруйум суох даҕаны кэлгийэллэр диир баар үһү. Отучча сөптөөх хоруйу билэр буоллаххытына биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна тэйэн бараҥҥыт бэйэҕит хоруйгутун сөптөөх дии санаабыт хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт биһиги эрэллээх партнербут Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык хомуллан хаалар биэдэрэни бириис быһыытынан тутуоҕа. Дьэ, мин көрдөхпүнэ бу хаһаайыстыбаҕа олус наадалаах тэрил, бэйэтэ бу тутаахтаах, быһа холоон биэс иҥин лиитэрэлээх быһалаах кытаатын биэһэн биэс отут үс кылгас нүөмэргэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Сарсын балаҕан ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр сарсыарда сэттэ чаастан саҥалыы сүүрээннээх Тэтим араадьыйа үлэтин саҕалыыр. Сарсыҥҥы бэлиэ күҥҥэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа араадьыйатын дириэктэрэ Максим Березин сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриигэ ыалдьыттыаҕа. Уонна дьэ сарсын бу күн сарсын дойду үрдүнэн олус айымньылаах, эппиэтинэстээх, умсугутуулаах үлэлээх дьон идэлээх күннэрин бэлиэтииллэр. Бу кинилэр тустарынан оҕолор элбэх ырыалаахтар, хоһоонноохтор, кинилэри ийэ, иккис ийэ даҕаны оҥостор түгэннэрэ баар. Бу барыта оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору кытта үлэлиир дьон. Оҕолорбут барахсаттар таһассыардатын киэһээҥҥэ диэри кинилэри кытта алтыһаллар, коллективка киириини, оҕолору кытта тыл-тылга киирэн алтыһыыны, оскуола олоҕор бэлэмнэниини барытын кинилэртэн ылыналлар, үөрэтэллэр. Бүгүн биһиэхэ устуудьуйаҕа ыалдьыттыы кэллилэр уһуйаан үлэһиттэрэ. Дьокуускай куоракка бар Мичээр, аҕыс иккис нөмэрдээх Мичээр уһуйаан отто бэйэтэ бу сахалыы тыыннааҕынан уонна бу оҕолор дьоҕурдарын дьэ өтө көрөн олус күүскэ үлэлээн дьарыктанар, кинилэр кытта ситиһиилээхтик үлэлииринэн дьэ биллэр уһуйаан. Билсэн кэбиһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыттарым Юлия Альбертовна Семенова, кини логопед, Марфа Григорьевна Аргунова иитээччи уонна Егор Николаевич Трофимов иитээччи. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Дьэ мин биир бэйэм дьэ бу баспытааталлары олус тулуурдаах уонна дьэ кытаанах ньиэрбэлээх дьон курдук дьэ ылынабын. Хасыырда дьэ бу кэллэххэ группаҕа дьэ холобура отуттан тахса оҕо дьэ баар буолар. Ди быһа холоон дьэ бары сүүрэ-көтө кинилэр дьэ сөкүүндэ даҕаны мүнүүтэ даҕаны олорон ылбат дьэ бу эрчимнээх дьон буоллахтара дьэ оҕолорбут. Онтон дьэ кэллэххэ хороҕор дьэ уоскуйан, дьэ истэ аҕай олорор, дьэ дьарыктана олорор буолаллар ээ. Чэ киһи хайдах ону ситиһиэн сөбүй? Оҕолору биһиги араас оонньуурдарынан оонньууларынан оонньотон, остуоруйа кэпсээн, өссө араас дьарыктарынан дьарыктаан аралдьытар буоллахпытчы. Интириэһиргэтиэххэ наада Интириэһиргэтэбит. Уонна оҕо буоллаҕына албаны тута билэр буолар эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына иитээччи холобура оҕону интириэһиргитиэн баҕар оҕолору интириэһиргитиэн баҕарар буоллаҕына киниэхэ истиҥник сыһыаннаһыахтаах, сылаас дууһалаах буолуохтаах. Дьэ оччоҕуна мин санаабар оҕолор оҕолору ордук интириэһиргэтэҕин дии саныыбын. Аһаҕас буолуохха Аһаҕас буолуохха наада оҕолорго. Ата дьэ бу Марфа Григорьевна эн үлээбитин иһин аратта дии. Иитээччинэн онтон дьэ оҕолору дьэ бу уонча сыллааҕыта оҕолору уонна билиҥҥи оҕолору дьэ тэҥниир буоллахха уратылаахтар дуу? Уратылаахтар дии саныыбын. Ол курдук урут биһиги холобура оҕолору он уон сылыннара өттүгэр куруутун олордоммут тигин холобура дьарыктыы ону-маны биллэрэ көрдөрө сатыыр буоллахпытчы. Онтон билигин буоллаҕына оонньуу быыһыгар биһиги киниэхэ билии биэрэбит диэбит курдук. Уонна билиҥҥи оҕолор элбэх информацияны тулалыыр эйгэттэн барытын ылына сылдьаллар диибин. Ол иһин кинилэр билиилэрэ көрүүлэрэ ордук үрдүк дьиһаныыбыт билиҥҥи оҕолор. Биир чону кинилэртэн даҕаны үөрэнэр түгэммит эмиэ баар буолуон сөп. Баар. Чоппуска куурусса чоппускаттан үөрэнэрин курдук. Наһаа дииллэрин курдук. Эп бүгүн биһиэхэ уонна бу Егор Трофимов иитээччи кэлэн олорор. Дьэ, этиэххэ наада бу сэдэх көстүү билиҥҥэ билигин бу эр киһи иитээччи диэн дии. Эн дьэ бу хайдах баспытаатал буолла? Хаһан даҕаны урут баспытаатал буолан буолуом дии санаабатаҕым. Бэйэм үөрэхпин бүтэрэн бараммын үлэ көрдүү сылдьыбытым. Ол кэнниттэн мин үөрэхпинэн психологпын. Көрдүү сылдьыбытым уонна дьэ бу Мичээр уһуйааҥҥа кэлбитим. Ону хайдах эрэ киирэн бараммын санаабар Ылаас баайы, эллэрэ чэпчэкиин баай буолаҕалта оҕолор үөрекэлии сылдьаллар игин. Оҕолору этэххэ эттэххэ оҕо эрдэхпиттэн хайда эрэ анык оҕолору кытта бииргэ оонньуурбун, бодоруһарбын иһин сөбүлүүр этим. Онтон бу психолог үөрэҕин бүтэрэн бараммын дьэ бу дьиҥнээхтии миэнэбит дии санаабытым. Уонна дипломнай дипломнай проектым үлэтэ эмиэ сыһыаннаах этэ уһуйааҥҥа. Онно ол билэр доҕордорум, табаарыстарым уонна ити хаҥа билсиһэр дьоннорум хайда эрэ ол муодарҕыыллар. Оннук буолла дии. Эн иитээччини үлэлиигин да диэн иитилаһааччылар хороҕор аха иитээччини үлэлиибин индиэн эс индиэн иитилаһааччылар хороҕор. Тон оннук. Ото дьэ эн үлээбит отон дьиҥинэн кылгас соҕус кэм дии. Аха кылгас Ото бу соҕус кэмҥэ кэмҥэ куттамматы инигин салгыы үлэлиир былааннааххын. Салгыы үлэлиир былааннаахпын. То бастаан кэлэргэ оҕолор ынырык улахан эппиэтинэс буоллаҕа дьэ оҕолору көрөргө. Онно хас биирдии оҕоҕо бэйэн подходкун булуоххун наада мэхэнэ бар. Онно ити ыарахан хаҥа хаҕалыыр киһиэхэ. Онон бу пока адаптациялана сылдьабын. Онно оҕолорум эмиэ миэхэ үөрэнэллэр, мин оҕолорго үөрэнэбин диэбит курдук. Онно барыта үчүгэйдик этэҥҥэ баран иһэ диэн эрэнэбин. Дьонно көрө буоллун. Оттон дьэ Егор эн бу эдэр иитээччи быһыытынан маннык этиини хайдах салҕыан этэй? Оҕону кытта үлэлиир олус сыралаах эрээри Үөрүүтэ быдан элбэх диэн. Наһаа үчүгэй истэргэ. Дьэ оттон бу уһуйаан биир сыала-соруга бу оскуолаҕа бэлэмнээх оҕону иитэн таһаарыы буолар буоллаҕа дии. Ото дьэ бу оскуолаҕа барар оҕото бэйэтэ үчүгэйдик саҥарар, бэйэтин санаатын эмиэ этэр, быһаарсар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онон бу саҥа тэҥэтэ улахан суолталаах мин санаабар. Ону кытта сөбүлэһэргит буолуо дии саныыбын. Дьэ бу билигин холор бу уһуйааҥҥа логопун диэн холобура үлэлиир дии. Дьэ хайдах быһыылаахтык бу үлэлиирий? Кини сыала хоруга тугуй? Биһи уһуйаамытыгар логопун үлэлиир. Холобура логопуҥҥа буллаҕына оҕо дорҕоону сатаан саҥарбат буоллаҕына, эбэтэр дорҕоону атын дорҕоонунан солбуйан саҥарар буоллаҕына, сатаан истибэт, дорҕоону сатаан истибэт, араарбат уонна ситимнээх саҥата ситэри сайдыбатах буоллаҕына, бу оҕону биһи диагностикаламмыт, холобура сыл саҕаланыыта бу логопуҥҥа киллэрэбит сөп. Аха, онно биһи бастакы уочарат оскуолаҕа барыан саастаах иннинээҕи саастаах оҕолор кытта үлэлиибит уонна улахан бөлөх бөлөх оҕолорун кытта үлэлиибит. Чэ, холобура бу үгүс төрөппүт эмиэ маннык ханыыра буолуо. Мин оҕом дьэ бу сааһа холобура чэ үс буолла. Ол гынан баран кини бу чэ саҥата иһитэ хайдалик. Ону те хас сааһыттан оннук төрөппүт бу болҕомтоҕо ууруохтааҕый? Онтон оҕоҕо оҕо саҥатыгар кыра эрдэҕиттэн уруохха наада сөп. Холобура бэйэтэ оҕо тыла саамай утумнаахтык сайдар кэмэ диэн үс сааһыттан биэс сааһыгар диэри буолар. Холобура үс сааһыгар оҕоҕо с, з, с дорҕооннору туруохтаахтар. Түөрт сааһыгар холобура ш, ж, ш дорҕоонноро уонна биэс сааһыгар кэлэн л, р дорҕооннор баар буолуохтаахтар. Биэһигэр уча р этиэхтээх эбит оҕо. Биир сааһыгар этиэхтээх диэн сөп. Онтон холобура бу кэмҥэ ханнык эрэ дорҕоону турбакка хаалбыт, сатаан саҥарбат, солбуйан саҥарар буоллаҕына, бу логопед өҥөтүгэр наадыйар буолар. Ото дьэ бу ити кыратыттан үлэ наада диэтин дьэ ону кытта. Ону дьэ холобура төрөппүт химир дьарыктаныан наада буоллаҕа. Дьиэтигэр дьэ кини хайдах бу боростуой судургу оҕус ханнык эрчиллиилэрин оҥоруон сөбүй? Саамай сүрүнэ оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада. Оҕону кытта кэпсэтэн холобура Бүгүн ханна арыттын, тугу көрдүн, тугу аһаатын диэн инне боростой хоруйду хоруйу биэрэҥҥин аны оҕон тылын саппааһын байытаҥҥын бу ситимнээх саҥатын сайыннараҕын буллаҕа дии. Онно буллаҕын оттон дьиэҕэ ону тэҥэ бу мелкая моторика наада. Хөп. Сайдар тарбахтарынан үлэди. Тарбах быччыҥа сайдыан наада. Ол онно холобура дьиэҕэ Ириис уонна гречка крупатын остуолга кутан буккуйа кутан бараҥҥын били нардааһын. Бу эмиэ олус сайыннарар. Ону холура бу муннук көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу бизиборд диэн холура бэйэҥ оһуу. Аха мына оҕо эмиэ тутан хабан, арыйан бу маннык аха тарбахтарайын бу маны маннык тутан хабан оҕо наһаа сылдьар диэн тарбахтарын былчыҥа. Бу аҕа бэйэтэ даҕаны оҥоруон сөп эбит дии. Аха, бу маннык киһи бэйэтэ оҥоруон сөп. Бу барыта маҕаһыыҥҥа холор атыыланар дии. Атыыланар аха, онно бэйэтэ эмиэ били туһаттан таххабыт, иин били туохтарынан, малларынан, салларынан оҥоруохха сөп диэн. Маннык эбит аха. То онно саамай туга диэн оҕо бу саҥарар аппаратын былчыҥа сайдыбыт булуохтаах. Ол онно холобура олус олус боростуой. Ол эрэн олус туһалаах эрчиллиилэр. Минньигэс барыанньа, хааччыл диэн сөп. Олоро бу маннык тэллэй диэн. Бу маннык эрчиллиилэри оҥотторуохха наада диэн сөп. Онно холобура бу маннык эмиэ кыракый оонньуурдары туһаныахха сөп. Холобура бу баҕачаат, бах-бах баҕачаат. Бакине оҕону үтүгүннэрэр тылын үөһээ таһаарар, аллараа түһэрэр диэн оҕо интэриэһин уонна тугун болҕомтотун тардар. Аха. Мун ити холобура үтүктүөн сөп. Үтүктүөн сөп аха тылгын үөһээ таһаар, аллараа түһэр диэн. Сөп маны эмиэ ийэлэр бэйэлэрэ баайыахтарын сөп, эбэтэр хотуобай оонньуур буолуон сөп диэн сөп. Дьолус интэриэһинэй. Ото дьэ бу холобура иитээччи үлэтэ оҕону эрэ кытта үлэ үлэ буолбакка то төрөппүт кытта эмиэ үлэ буолуо. Дьэ холобура Юлиан ити сүбэлиэххин сөп ди Марфа Григорьевна эмиэ холобура бу им биир эдэр төрөппүттэр ордук холобурна оннукка наадыйаллара буолуо дии. Олор оннук сүбэлиигит иҥин да? Сүбэлэри ыытабыт, араас мероприятиялары ыытабыт, төрөппүттэри кытта бииргэ. Оттон төрөппүт барыта хололоох буолбатах буолбут да бары үлэлээхтэр игин ол да буоллар быыс буланнар кэлэннэр оттон биһи мероприятияларбытыгар кытталлар, көмө буолаллар. Биир тылы биһиги оттон төрөппүттэри кытта биир сыллаах буоллахпыт да ол иһин биир тылы буламмыт үлэлиэхтээхпит. Төрөппүт, уһуйаан, оҕо диэн холоро ситиминэн дии. Сөп. Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһигини кытта буолун, биһиги уһуйаан үлэһиттэрин кытта өссө даҕаны кэпсэтиэхпит уонна таабырыммытын эмиэ умнуман биэһэн биэс отут үс кылгас нөмергэ жизнь диигит уонна тэйэҕит хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Күндү көрөөччүлэрбит санатабын үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө-истэ сэргии олороҕут. Бүгүн биһиэхэ уһуйаан үлэһиттэрэ ыалдьыттыыллар Дьокуускай куораттааҕы Мичээр уһуйаанын үлэһиттэрэ бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор. Уонна санатабын ысымыс оонньуубут эмиэ салҕанан барар. Бүгүҥҥү таабырыммыт маннык этэ. Буруйум суох даҕаны кэлгийэллэр диир баар үһү. Буруйум суох даҕаны кэлгийэллэр диир баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин 533 кылгас нөмергэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт эрэллээх партнербут Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык хомуллар биэдэрэни бириис быһыытынан тутуоҕа. Кытаатын билэр буоллаххытына хоруйу биэһин 533 кылгас нөмергэ «Жизнь» диэн баран тэйэн бараҥҥыт суруйан ыытан кэбиһэҕит. Биһиги дьэ бу уһуйаан Мичээр уһуйаан үлэһиттэрин кытта салҕыы кэпсэтэбит, билсиэхэйин биһиэхэ билигин кэллилэр бу Анна Елисеевна Захарова эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта, Надежда Николаевна Федорова хаһайыстыбаннай чаас салайааччыта уонна Кристина Владимировна Седалищева астааччы. Үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни. Дьэ бу сарсын буолаары турар идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Махтал. Дьэ уонна мин билэрбинэн бу Мичээр сахалыы тыыннаах уһуйаан буоллаҕа дии. Дьэ эһиги онно туох эбии үөрэхтээһини дьэ Анна Алексеевна ыытаҕытый? Биһиги да мин былаана бу саха тыллаах оҕо уһуйаана буоларын быһыытынан бу манна оҕо уһуйааныгар саха оҕото мин сахабын диэн холор иитиллэн, үөрэтиллэн тахсыахтаах бу уһуйааҥҥа. Ол иһин буллаҕына мин бу эби дьарык дьарыктары ыытабын. Холобура бу манна ыытар буолар холобура манна хомус дьарык. Сонор оонньуу бу былааны эккирэтиилээх өй оонньуута буолар. Логикаҕа диэн да? Логика. Бу наһаа билиҥҥи үйэҕэ саамай сатабыллаах оонньуу буолар. Бу маннык бу билиҥҥи үйэҕэ саамай бу мантан оҕо үөрэнэн билэр, көрөр дьоҕура олус сайдар. Уонна ханнык баҕарар туохтан ситуацияттан тахсар. Бу. Хэп. Уонна буллаҕына сахалыы остуол оонньууларын олор бу маннык хабылык. Бу улаана хабылык бу наһаа үчүгэй олох. Бу хабылыктан буллаҕына оҕо бу хаба үөрэнэр бастатан уонна булааны хабылыктыахтарын иннинэ биһиги маннык илбийэр маннык бу маннык холбор илиилэрин тарбахтарын эрчийэр Маннык туһанабыт. Холобур, бу наһаа үчүгэй. Бу манна оҕо холобур хас биирдии тарбаҕа бу манна имигэс буолар имигэстик. Туттарга хаптарга сайыннарар. Курдук эмиэ маннык гынан сөптө. Ааха, инник гынан эмиэ сөп. Уонна бу бу улааны мээчик эрэ. Бу маннык оҕо тарбахтарын Манны барытын уһугуннар. Дьэ онтон оонньуур. Оонньуур. Уонна булаан ону таһынан бу сөби бу холор харандастара эмиэ туһаныахха сөп. Уонна түргэнник тутта хапта үөрэнэр. Оҕо. Бу тарбаҕа имигэс буолуон наада. Бу кини тарбахтара имигэһэ кини бу толкуйдууругар эмиэ улахан оруолу оонньуур. Сөп. Ото бу харандастарын хайда оонньууруй? Бу түргэнник хомуйарга. Маны түргэнник барытын уурталыахтаах. Уурталырга. Уонна өссө бу харандастар булааны өҥүн эмиэ ататылар. Өҥнөрү дьүөрэлээн ааттыан сөп. Холор манна сырдыктары, манна хараҥалары, индиан холоро эмиэ оннук сордохтой хоһо эбитчи. Оҕоҕо хаамай главное киһи маннык үөрэтиэн наада. Оонньото үөрэтиэххэ наада. Судургутук. Чону кини үчүгдүк ылынар буолла. Түргэнник ылынар. Онно бу куорат условиятыгар олорор оҕо икки тылынан саҥарар. Хайдах Ол бу биһиэхэ бар проблема, билигин да бар, бар буолуо даҕаны, ону биһи оҕолорго буоллаҕына судургутук ылынарын курдук гына биһиги бу оонньуунан үөрэтиэхтээхпит. Сөп. Уонна ол быһыгар буоллаҕына мин бу фольклору биэрэбин. Бу холобура норуот тылынан айымньытын нөҥүө оҕолору эмиэ үөрэтиэххэ сөп. Онно холобура мин бу маннык чыыбы-чаабы чабырҕахтар диэн. Бу холобура оҕолорбун үөрэтэрим таһынан бу маннык сыл түмүгэр бу маннык кинигэ оҥотторобун. Бэйэлэрэ оҥороллор. Бу маннык холобура оҕо төрөппүтүн кытта кинигэ оҥороллор. Бу холобура маннык төрөппүт эмиэ интэриэстээх буоланна. Төрөппүт оҕотун өйүөхтээх. Уонна бу манна оҕо тугу үөрэппитэ бу маннык кинигэтигэр көстөн турар. Бу манна оҕо буллаҕына дьиэтигэр илдьэ баран эмиэ бэйэтэ эмиэ дьиэтэ библиотекатыгар ууран кэбиһэр. Аттына бу оҕо ханнык баары оҕоттон аҕалаан киһи хас биирдии бэйэтэ оҥорбут туга быдан үйэлээх буолар уонна киһиэхэ чугас дириҥ буолар. Ону уонна ол бэйэтин үлэтин сыаналыы үөрэнэр. Атыыласпакка эрэ. Уонна буллаҕына холобура бу маннык ханнык үөрэтэргэ ханнык паара ньыманан туттуохха сөп. Уонна ол оннук холобура бу маннык оҕолорго били куорат условиятыгар олорор оҕолор били сахалыы тылларын сорох тылын өйдөбөт буоллаҕына уруһуйдата. Бу маннык холобура эмиэ уруһуйдатыахха эмиэ холобура куоска. Уонна бу маннык оҕо төрөөтө, оҕо таата диэн эмиэ бу маннык холобура эмиэ оҕо хас биирдии тылын барытын уруһуйдатан көрдөрүөххэ сөп. Дьэ уонна холобура төрөппүттэр былаана хайдах үөрэтиэххэ сөбүй иин дииллэрсэ. Онно былаана мин төрөппүт онно оҕо били ханнык баара дьиэ иһиттэн саҕаланар барыта. Отукар маннык дьиэллэрэ сорох төрөппүттэр ээ мин оҕом хахылыы хаҥарыан баҕарбат, нууччалыыны быдан ордуктук ылынаар иин диэн ити эннэ билэҕин дуу? Бастатан һин бир ханнык баҕарар омук бэйэтин убастыктаах, бэйэтин төрүт тылын билиэхтээх. Ол аата бэйэтин төрөөбүт төрүт тылын билиэхтээх. Ол аата ол буоллаҕа дьэ бэйэтин омук быһыытынан сыаналанара. Онон оҕо мин санаабар бэйэтин тылынан хаҥарыан баҕарбат диэн оннук буолбатах. Бэйэтэ үчүгэйдик ылыныахтаах буоллаҕа дьиҥинэн. Киниэхэ ити төрүөҕүттэн угулла сылдьар информация. Оннук. Оччоҕуна баар буолар буллаадьы омугун. Бэйэтэ төрөөбүт төрүт тылын билбэт уонна төрүт культуратын, сиэрин-туомун, сахалыы оонньуулары билбэт буоллаҕына, хомус, хоҥкунас хомуһу тыаһатар буоллаҕына, ол буоллаҕа дии. Оҕо бу үйэтитэр, бу саха омугун үйэтитэр уонна төрөөбүт тылын. бу кэскиллээх оҥорор. Оннук дьэ инньэ кытта толору сөбүлэһэбин. Оны дьэ бүгүн биһиэхэ бу эмиэ уһуйаан тутаах үлэһиттэрэ дьэ кэлэн олороллор. Надежда Николаевна, уонна бу Кристина Владимировна. Надежда Николаевна дьээн бу хаһайсымна чаас салайааччытаҕын, дьэ эмиэ тутаах үлэһит киһигин. Дьэ бу мишээргэ дьэ хайдах дьэ бу салайан, хаһайыстыбаны халайан олороҕун кэпсээрэ. Оту дьэ мин Үтүө кэһиннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Бастатан туран бу сарсын буолаары турар оскуола оскуола киирэниннээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэрин үлэһиттэрин күнүнэн уһуйаан бары үлэһиттэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кинилэр сыралаах, айымньылаах үлэлэригэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Оттон биһиги Мичээр уһуйааммыт сылтан сыл кэҥиир, тэнийэр, онон үлэ үөһүгэр олоробут. Биһиги уһуйааммыт оттон оҕо сылдьарыгар сөптөөх условияны тэрийэр курдук оттон үлэлээн хамсаан олоробут. Сылын аайы буоларын курдук отто текущий ремонт ыытыллар. Ис, тас эйгэбит эйгэбитин отто көрөн, уларытан, саҥардаан биэрэбит. Оҕолорбут сибиэһэй, иҥэмтэлээх аһаһыылларыгын туһугар оттон биһиги онну хааччыйар кэккэ тэрилтэлэр кытта дуогабардаһан үлэлиибит. Кинилэр оттон тиһигин быспакка биһини хааччыйаллар. Бу Саҥа дьыл кэнниттэн куорат уһуйааннар бука бары биир менюнан үлэлиэхтээхпит. Ол меню саамай тон улахан уратыта диэн урут убаһа этэ диэни оҕо тэрилтэтэ сиэбэт эбит буоллаҕына, бу Саҥа дьыл кэнниттэн оҕо аһыыр рационыгар киирэн биэрдэ. Онтон урут да баар этэ, билигин да баар үрүҥ аһынан оҕолору хааччыйыы, оҕуруот аһын араас көрүҥүнэн эмиэ хааччыйыы, фрукта ити барыта оттон бу да уларыйбыт менюга баар уонна урут да баар этэ. Уонна оттон бу менюттан улаханнык таҥыл туох диэххиний үчүгэйдик токкуйданан таҥыллан оҥоһуллубут меню уонна оттон бигэргэммит. Бу меню оҥоруутугар биһиги чэбдигирдэр инструкторбыт Ольга Егоровна Стручкова эмиэ кыттыһан оҥорста. Онон биһиги Ольга Егоровнабытыгар эмиэ махталбыт муҥура суох, махтанабыт. Итиэннэ уһуйаан оттон төрөппүттэрбитин кытта ордук үлэлээтэхпитинэ эрэ биһиги үлэбит тахсар. Онон били холобур саас буоллун, хаар детсад таһыттан, уһуйаан таһыттан хаар таһыыта буоллун, төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр, саҥа дьыл чугаһа буоллун, оҕолорбутун үөрдээри бу уһуйааммыт таһыгар эмиэ муус оҥоһук, хаар оҥоһук буоллун эмиэ төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр, онон икки өттүттэн оттон сүбэлэһэн өйдөһөн эрэ буолла өйдөһөр эрэ буоллахпыт оттон биһиги үлэбит тахсыылаах буолар. Оннук буолаайы дьэ. Ото Кристина Владимировна биһиги дьэ бу оҕолорбут ата доруобуйалара аһыыр астарыттан дьэ быһаччы тутулуктаах буоллаҕа дии. Дии? Мичээр уһуйааныгар үлэлээбитим үс сыл буолла. Бэйэм идэбинэн технолог, общепит идэлээхпин. Онно поварынан үлэлии сылдьабын. Онно оҕуруот аһыттан, фруктаттан араас блюдолары оҥорон аһатабыт оҕолорго. Онно били өбүгэлэрбит туохтарыттан били сахалыы буолан сахалыы астар эмиэ киирэллэр биһиэхэ. Холобура үрүн астан сүөгэй, суорат, бурдук астан сахалыы лэппиэскэ оҥорон иэтэбит. Онно былаана эт астаан, балыктаан, эт астан сэлиэйдээх сахалыы мин иһэрдэбит. Онно ол самое главное оҕолорбут доруобай, тоттоот буоллунар, онно ол аспытыгар. Сөбүлээн иһэллэр дэти сэлиэйдээх иҥин миини? Сэлиэйдээх мини сөбүлээн иһэллэр, кинилэр дьиэлэригэр оннук аһыыллар эбит холобура. Ол ити орох терапевттэр этэллэр дьэ, мин оҕом ити бу мин холорастаабыт туһалаах дии санаабыт аспын аһаабат, холор ити ордук тугунан били үлүһүйэллэр дьэ араас били чипсы иҥин диэн. Ону киһи хайдах ити үөрэтиэҕэ ити аһыырыгар сииргэ холор ити курупаларын холобура. Онно мин холобура бу Мичээр уһуйааҥҥа үлэлиибин, онон алҕаска группаларга киирэн көрөөччүбүн, оҕолор хайда аһыылларын. Аны буоллаҕына, оһорох оҕолор атын оҕолор ол ложканан аһааталлар буолаллар. Онтон онтон ыла оҕолор уже бу тугу били мини запеканканы игин сииргэ үөрэнэллэр эбит. Били уже амтанын билэннэр. Эти бэйэ-бэйэлэрин көрсөн хайыллар эбит. Бэйбээлэриттэн үөрэнэллэр чоҕуна дии. Иитээччилэр бастаан аһыылларыгар этэллэр. Бу бүгүн борщ миинэ доруобуйа туһалаах. Борщ миинигэр бу маннык продуктылар кутуллубуттар диэбит курдук туһалаах. Минньигэстик аһааҥ диэн. Онуттан били нэдиэлэ үһүс күнүн аайы бу сахалыы тыыннаах детсад буоларбыт быһыытынан Оохайна сааллыбыт. Оохайдахтарын, хамтахтарын ол хамсаныылаах чабырҕахтары үөрэтэбит. Ону онтон Ол же күн отол менюбутугар ол сахалыы лэппиэскэбит, сахалыы сэлэйдээх мииммит киирэн барыта ситимнээх. Барыттан аха Биллэн турар оҕо били мэнээх аһаабатаҕаһын сразу аһаан киирэн барбат. Холобур ити творожная запеканка диэн баар. Нэдиэлэҕэ биирдэ бэриллэр. Ону, конечно, дьиэлэригэр сиэбэттэх буоллахтарына, сиэн оххубаттар, онтон кэлин үөрэнэннэр син биир сиир буолаллар. Сөп, дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабын. Өссө төгүл бу харсын буолаары турар идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрим санатабын эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриим. Бүгүн биһиэхэ Мичээр уһуйаан үлэһиттэрэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Санатабын ысымыс оонньуубут салҕанан барар. Бүгүҥҥү таабырыммыт маннык этэ. Буруйум суох даҕаны кэлгийэллэр диир баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына бииһин 533 кылгас нүмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит, уонна суруйан, ыытан кэбиһэҕит. Онтон кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бу маннык хомуллан хаалар биэдэрэни бириис быһыытынан тутуоҕа. Кытаатан сөптөөх хоруйу билэр буоллаххытына эппиэтин хоруйун ыытын. Биһэн 533 кылгас нүмергэ. Онтон дьэ бүгүҥҥү биһиги өссө ыалдьыттарыбытын кытта билсиэхэйин. Ольга Егоровна Стручкова чэбдик чэнчис буолуу инструктора уонна Антонина Федоровна Сизых методист иитээччи үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ Ольга Егоровна бу чэбдик чэнчис буолуу инструктораҕын дии. Дьэ бу эн туох сыаллаах үлэлиигиний? Чэбдигирдии үлэтэ диэн эт-хаан өттүнэн оҕо сайдарын туһугар үлэлиибит. Оҕо сайдарын туһугар кини доруобуйатын бөҕөргөтөргө үлэлиибит. Оҕо кыра эрдэҕиттэн холобур бэйэтин ыраастык тутта үөрэниэхтээх, доруобуйатын хайдах харыстанарын көрүнүөхтээх. Онно ол биһиги сүрүн сорукпут буолар үлэбитигэр. Дьонно хайдах туох үлэ ыытыллар мичээргэ Ди ди үлэҕэ үлэҕэ биһиги специальный программалаахпыт здоровейка диэн. Ый аайы араас темаларынан холобур ыраас тут ыраастык туттуохха диэн туох ыраастык туттуохха строение человека диэн холобур тугу араас темага араас дьарыктары мероприятиялары дьарыктары оонньуулары күрэхтэһиилэри ыытабыт онно иитээччи көмөлөөччүлэрэ иитээччилэр төрөппүттэри кытары кыттыннаран араас дьарыктары ыытабыт араас темаларга Онтон уонна биһис сүрүн сорукпут диэн бу бу үлэ үс хайысха арахсар төрөппүттэр, оҕолор, иитээччилэр диэн. Бары биир түмэ буоламмыт ити араас дьарыктарбытыгар оҕолорбутугар. Оҕолор дьэ төһөн тириэргиллэрий бу? Оҕолор бастаан кыркылаахтык ыытарбыт презентация, араас маннык мероприятиялары ыытабыт. Онон наһаа сөбүлүү көрөллөр. Улахаттар ол мероприятияларбытын уже билэ көрө үөрэнэллэр. Уже бэйэлэрэ кыттыһан, хайаан тэҥҥэ онньоһон, тэҥҥэ дьарыктааһан киирэн бараллар. Ал сөбүлүүлэр ити мероприятияны. Онтон ону тэҥэ биһиги холобур бу оҕолорбутугар иитээччилэр тэҥҥэ күн аайы алтыһар дьоннор эмиэ доруобай буолуохтаахтар дии. Инньэ гынан биһиги пятый кытта договордаһан эмиэ медосмотр ыытабыт үлэһиттэрбитигэр, иитээччилэрбитигэр. Иитээччилэр үлэһиттэргэр буолбакка оҕолорбутун кэлэн узкий специалистар кэлэн көрөллөр. Онно кэлэн кинилэр кэлэн көрөн сүбэлээн биһиги эбии дьарыктары, үлэлэри ыытабыт оҕолорбутугар. Эбии закаливание ыытан, араас напитоктары иһэрдэбит. Холобур, лимон медовый диэн, напиток шиповника диэн, араас оттору, бэйэбит бэйэбит сирбитэ үүнэр отоннор утахтарын иһэрдэбит. Онтон холобур түөн турдахтан закаливаниелары ыытабыт, дорожканнан оҕолорбутун сыҥнаахтахтарына хаамтарабыт. Тыыннарыгар ол хаама сылдьан араас тыыннарыгар көмөлөһөр дьарыктары оҥороллор. Итини барыта иитээччилэр ыыталлар. Онно иитээччилэргэ иитээччи көмөлөөччүлэр көмөлөһөллөр. Онтон бу биһиги Кичи бу Надежда Николаевна эппитин куту саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ саҥа менюга барып киирэбит дии. Итиннэ ити улахан итиннэ улахан үлэ барбыта, итиннэ түөрт садик кыттыспыттар. Итиннэ эмиэ бэйэн кылааккын киллэрбитин. Бэйэм кылааккын киллэрбитим. Бу түөрт садик бары холбоон оҥорбуппут. Подснежник садига Маслова Людмила Михайловна. Так, оны туох Олененок садига Слепцова Матрена Митрофановна. Ласточка медига эмиэ ким этэй Наталья ой умнан кэстим аатын Наталья уонна биһигини барыбытын түмэн ити менюга барыбытын сүбэлээн түмэн биир туохха үлэппит хаамай Филиппова Татьяна Александровна ити Северный звездочка медик этэ биһиги ити менюну оҥоробуту барыбытыгар били араас витаминнаах оҕолорбут сиир аһылыктарын киллэрэ сатаабыппыт Ити дьэ саҥа дьыл кэнниттэн. Ити саҥа дьыл кэнниттэн кирэхтээх. Оҕолорбут сүбүлэхтэй дьааныбын били куруук дьиэлэргэр аһыы дьыбыт астара булаа дии. Онно дьэ эрэнэбит. Антонина Федоровна дьэ хассыын бу идэлээх дьэ күммүт буолаары турар. Бу оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору кытта үлэлиир тэрилтэлэр үлэһиттэрэ. Ди дьэ уопсайынан эн бэйэн санааҕар бу иитээччи, баспытаатал туох дьэ саамай улахан сыала-соруга миссията диэххэ дии туохха дии саныыгыный Тон биһиги уһуйааммытыгар барыта 16 уонна аҕыс анал үөрэхтээх иитээччилэр уонна специалистар үлэлииллэр. Биһиги тэрилтэбитин уһуйааммытын салайар Трофимова Юлия Иннокентьевна, педагогическая наука кандидата, уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, биһигини салайан, иилээн-саҕалаан үлэлэтэр. Оттон бу коллегаларым эппиттэрин курдук, биһиги сүрүн сыалбытынан-сорукпутунан буолар бу оҕо бэйэтин төрөөбүт тылын, төрүт культуратын бэйэтигэр иҥэринэн, кини айар дьоҕурун арыйан, кинини уопсастыбаҕа сылдьарга, улахан дьоннуун бэйэтин бэйэлэрин саастыылаахтарын кытта бодоруһарга усулуобуйа тэрийии буолар. Дьэ, онон сибээстээн биһиги уһуйааммыт 2015 сыллаахха образовательная среда как условие социализации детей дошкольного возраста в этнокультурном пространстве диэн темаҕа федеральная экспериментальная площадканы көмүскээбиппит. Онтон былырыын 2017 сыллаахха республиканскай экспериментальный статуһу ылбыппыт. Онон сибээстээн биһиги дьэ бу үлэбитин бу проегынан көмүскээн былааннаахтык үлэлии сылдьабыт. Иккис хайысхабытын биһиэхэ буолар бу бастакы хайысхабытынан буолар бу эппитим курдук оҕо талаанын арыйыы да. Манна биһиги сылын айын үгэс быһыытынан түгэни туһан диэн тема быйылгы үөрэх дьылыгар холобура төрөппүттэри кытта аһаҕас куруһуоктар, студиялар, спортивнай секциялар дьаарбаҥкаларын тэрийэн ыыппыппыт. Манна куруһуок салайааччылар олус элбэх төрөппүт кэлбитэ, төрөппүттэр интэриэстэрэ наһаа улахан. Маны куруһуок салайааччылара бэйэлэрэ хайысхаларынан арахсан, программаларын билиһиннэрэн, мастер-класс көрдөрөннөр, төрөппүттэр биһирэбиллэрин ылбыттара. Дьаарбаҥка түмүгүнэн көрдөххө хайдах ордук ханныктары биһирииллэр эбит төрөппүттэр ханныкка соруктар хатыллары ордук Төрөппүттэр бу уопсайынан даҕаны бары хайысхаларынан барытынан оҕолорун наһаа сайыннарыахтарын баҕараллар. Баҕалара наһаа күүстээх. Чэ бу кини үҥкүүһүт да буоллун, ырыаһыт да буоллун, толкуйдуур да дьоҕура сайыннын, кэпсэтэр, бодоруһар да дьоҕура сайыннын диэн интеллектуальнай өттүтүгэр шахмакка, сонорго, робототехникаҕа диэн курдук элбэх Омук тыла кытта бар Омук тыла кытта бар аха. Уонна бу төрөөбүт тылларыгар, фольклор кругугар, сахалыы остуол оонньууларга игин барытын наһаа биһирээннэр суруттардылар төрөппүттэр. Уонна үөрэх дьылын тухары бу кинилэр аны дьарыктаналлар. Дьэ ити сахалыы остуол оонньуулара иҥин эмиэ диэн баар диэтин дии. Элбэх да чоҕун ити сахалыы хайысхалаах Сахалыы остуол оонньуулара спортивнай саха национальнай спортивнай көрүҥнэригэр холобура хабылык уонна иэрэгэй үскүү эрэгэй киирбитэ дии. Аха киирбитэ. Уонна оттон биһиги Дьокуускайдааҕы үөрэх управлениетынан бигэргэтиллибит ресурснай киин быһыытынан бу Дьокуускай куорат уһуйааннарыгар туох биһирэн бигэргэтиллэммит үлэлиибит. Ол иһин үгэс быһыытынан биһи бу сахалыы именно национальнай спорт көрүҥнэрин киллэрдибит. Киллэрэммит бу дьэ сылын аайы үгүс үгэс быһыытынан уже үһүс сылбыт буолар быйыл куорат уһуйааннарын итиллээччилэрин икки ардыларыгар күрэхтэһии ыытар буоллубут. Ити сахалыы көрүҥнэргэ. Сахалыы спорт көрүҥнэригэр мас тардыһыыта диэн, наартаны ыстаныы диэн, бу эппитим курдук остуол оонньууларыгар, куобахха, кылыыга диэбит курдук наһаа упсайынан оҕолор биһирээн дьарыктаналлар эбит ордук. Инньэ гынан бу диагностика түмүгүнэн оҕолорбут үрдүк көрдөрүүлээхтэр буолар. Ол именно бэйэлэрин били чугас буоллаа дии сахалыы национальнай спорт көрүҥэ. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн сайыннарыахха да наада диэммит өйдөөммүт, ону биһиги оҕолорбутун ол курдук дьарыктыыбыт. Ити үгүс төрөппүт этэр буолуохтаах. Дьэ бу оҕом туохха дьоҕурдааҕын хас саатынан билиэхпин сөбүй, холоро үстээх, төрттээх оҕону инчэ баҕар эрдэ булуо иҥин дииллэрэ буолуо дии. Киһи хас сааттан билиэн сөбүй? Киһи дьоҕура диэн ылар эттэххэ араас өрүттэртэн көрүөххэ наада. Бастатан туран бу айылҕаттан бэриллибит эмиэ бэриллэр буоллаа дии. Уонна иккиһинэн төрөппүт көмөтө улахан эмиэ суолталаах. Төрөппүт бэйэтин оҕотун өйдүөхтээх, бэйэтин оҕотун билиэхтээх. Били төрөппүт бастакы кини билиэн наада дии. Онтон иитээччи төрөппүтү кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиэхтээх. Ол иһин бу оҕо киһи дьоҕура диэн кыра олох кыра сааһыттан эмиэ арыллыан сөп бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин биһи таба көрүөххэ наада. Таба көрүөххэ наада, өйдөөн уонна ону сайыннарыахха наада. Ол туһугар биһиги үлэлиибит. Оннук дьэ. Мин эһигини өссө төгүл эҕэрдэлиибин бу сарсын буолаары турар идэлээх бырааһынньыккытынан айымньылаах, умсугутуулаах, сыралаах үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онно бу түгэнинэн туһанан биһиги бу коллегаларбытын идэлээх бырааһынньыктарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бу кинилэр сыралаах үлэлэригэр элбэх ситиһиилэри, айымньылаах арыйыылары. Сөп. Дьонтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги ысымыс оонньуубут түмүктэннэ. Бүгүҥҥү таабырыммыт маннык этэ. Буруйум суох даҕаны кэлгийэллэр диир баар үһү. Онтон сөптөөх хоруй кыһыл оҕо. Онтон биһиги кыйылаах оонньуубут кыйылааҕынан буолла мегафон абонена. Кини нүөмэрэ 79 диэн сыыпараларынан бүтэр. Киниэхэ биһиги эрэллээх партнербут индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык хомуллан хаалар биэдэрэни бириис быһыытынан ыытабыт. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит биһиги бу ысымыс оонньуубут кыайыылааҕын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит дьэ харсын буолаары турар иитээччилэр күннэринэн оҕолоргут уһуйааннарын үлэһиттэрин эҕэрдэлээн аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.